أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, semenn dernie, nou ti aprann konsernan, ti ena enn bann dimoun ki zot pa ti pe rod al lager. Par exanp, nou ti dir, ti ena premie Abu Lahab limem, nou ti ena parmi bann Quraysh, nou ti dir ena Uqba ibn Abi Mu'ayt, ti ena osi Umayya bin Khalaf. Donk, selman, nou finn dir ki laplipar parmi zot, se Abu Jahal finn reisi konvink zot. E nou ti dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, dernie ler, e kan bann la zot ti sorti depi dan Madina, zot pa ti ena okenn lide ki zot pe al afront enn larme, me ofir e amezir ki, kouma nou finn dir, pa ti ena bann rezo sosio sa lepok la, savedir, ena bann karavann ki pe ale, ki pe vini, ki zot pe zwenn o kour de rout, nou ti dir ki dernie ler Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem li, li finn al kolekte informasion, li avek Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Lerla zot finn zwenn enn bedwin, e bedwin la finn dir zot koumsa ki Quraysh finn sorti avek enn gran larme. E a se moman la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma dir, li preske konfirme ki ena enn larme ki vini pou lager kont zot. E kan li finn fer shoura, li finn demann zot tou, sakenn ki zot lopinion, e ti ena boukou bann sahaba osi ki zot pa ti ankor pre. Me selman, Rasoul sallam, li finn gagn a linanimite zot tou, zot sipor, ki swa bann Muhajir e ki li swa bann Ansar, savedir sirtou bann Aws avek Khazraj. Mintnan, la, nou finn ariv, valer aktiel, nou finn ariv lavey Badr. E Badr, ki dat li ti ete? Badr, donk, a linanimite, tou bann savan dakor ki li ti deziem lane Hijri. Li ti deziem lane Hijri. Seki zot tou dakor ankor, seki li ti dan lemwa de Ramadan. Me lor dat, ena enn ti diverzans. Ena enn tigit bann savan ki dir le 12, mazorite dir le 17. Le 17 Ramadan. E ena bann savan ki dir osi li finn sorti le 12 depi Madina, parski li zis apepre 150 kilomet avek Madina, e li finn ariv laba, li finn ariv Badr le 16 oubien lerla lager le 17 finn koumanse. Donk, la nou ariv lavey Badr. E la, li bon nou konpran enn zafer aster. Enn dimoun, imazine par exanp, li ena lexame pou li al konpoze, savedir normalman li lor enn tansion la. E bann la osi parey, bann mizilman, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn anons zot sa, savedir li diferan preparasion ki nou fer lager pou nou al atak enn karavann kot bann la zot ti 313, bann mizilman ti 313, savedir karavann la ti zis 40 dimoun, kot, ek lot sitiasion, kot mizilman li 313 e bann la zot, zot 1000 dimoun. Donk, bann la, zot pa finn prepare pou sa, sa kalite lager la, sa anvergir la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan zot finn ariv kot Badr avan bann moushrik, bann Quraysh. E kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn ariv laba, ki li finn fer, se li finn kanp, savedir enn extremite dan Badr. E ti ena bann pwi devan li. Donk la ki inn arive, nou ena Hubbab ibn Mundhir, radiyallahu anhu, enn sahabi. Li, sa sahabi la, savedir li ti enn scout, li ti abitie, savedir vwayaze dan dezer, et cetera. E li ti pe, Rasoul sallam ti avoy li pou fer bann patrol. Li pe dir, "Ya Rasoulallah, eski se sa plas, sa pozision ki ou finn pran la?" Get adab touzour bann sahaba ki zot ti ena avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li dir li koumsa, eski sa se wahi sa? Savedir si li wahi, savedir pena okenn kestion pou poze, Allah Taala so lord, Allah Taala so desizion, li saz, e nou pa demande, "La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun." Allah Taala zame nou poz kestion, kifer Allah Taala finn fer sa, nou, Allah Subhanahu wa Taala pou poz nou kestion, kifer nou finn fer tel zafer. Donk, li'nn poz sa Rasoul sallam kestion. Donk, letan Rasoul, li dir, oubien, ya Rasoulallah, se ou prop ijtihad. Savedir Rasoul sallam, so prop zefor ki Rasoul sallam finn fer, so prop stratezi. Donk, Rasoul sallam dir koumsa, non, okontrer, se mo prop ijtihad. Donk, la ki li finn dir, li dir koumsa, ya Rasoulallah, li ti bon ki, donk, la, li bon nou konpran zafer Badr, ti ena plizier bann ti pwi delo. Apre sa, ti ena enn gran pwi. Savedir, gran pwi la, sa main pwi delo la. Li dir, li ti bon, nou al devan. Koumsa nou gard tou bann delo par deryer nou. Kan nou finn, savedir nou finn, kouma dir, nou finn ferm frontier, la, kan bann la zot pou vini, zot pa pou gagn delo la zot. Savedir enn stratezi militer ki Hubbab ibn Mundhir, radiyallahu anhu, li finn prezant a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E la, li bon, nou get sazes Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, touletan, li pa ti pe kas latet avek so prop lopinion. Savedir, si ena enn lopinion ki meyer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki ti fer? Touletan, la li montre nou, on va dir, bote din, seki nou apel prinsip shura. E la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dakor avek seki li finn dir. Ki zot finn fer la? Li finn pran larme net, zot finn bouz enn tigit plis par devan, savedir la, apartir la, zot nepli dan enn extremite dan Badr, zot finn bouz enn tigit plis par devan, e la, par deryer zot, zot finn gagn bann pwi. Avan zot ti par deryer, sete pwi ti devan zot. E la, zot finn fer seki li finn dir, e ki li finn fer ankor, se li finn pran, nou dir ti ena plizier bann tipti pwi. Donk, bann lezot tipti pwi la, pa ti ena boukou delo ladan, ti ena tigit delo mem. Donk, zot finn pran, sipa kouma, espes enn gro resipian, se zot finn devid bann tipti pwi la, zot finn ranpli tou, savedir bann gro pwi la, savedir zot, kouma dir, zot finn santraliz bann delo la, savedir pena pou vey plizier tipti pwi, ena pou vey enn sel gran pwi ki sou kontrol bann mizilman dan Badr. Mintnan, apre, kan li finn fini dir sa, la, apre sa, Saad ibn Muaz, li finn dir koumsa, kifer nou pa aranz kouma enn ti latant koumsa pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E li dir osi ki si arive lager intans, savedir nou pe perdi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kapav, li met enn samo aporte Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kapav al Madina, savedir pou kapav osi demann bann ki finn ena boukou, parski Rasoul, li, kan li finn, mazine, Rasoul, kan li finn sorti, premie zafer, li finn sorti par sirpriz. Savedir tou seki ti la, zis bann ki ti prezan, ki la aktielman, e nou pou ena boukou bann sahaba, gran, gran sahaba ki pa'nn partisip dan Badr. Par exanp, enn parmi ladan se Uthman, radiyallahu anhu, me selman li, Rasoul sallam finn dir li res lakaz, oubien ena bann lezot bann sahaba ki, ler ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer sa anons la, zot pa ti la. Savedir, kan zot pa ti la, kan zot finn vini apre, ki zot finn gagn nouvel, e osi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn dir kot li pe ale. Savedir, fer kouma dir, nou dir mem enn sahaba, li finn vini apre, li anvi zwenn Rasoul sallam, ki direksion li pou ale? Li pa kone kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ale avek larme. Donk, la, ki'nn arive, bann la zot finn pran pozision, e apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met enn, kouma dir, enn ti latant koumsa pou li. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer, li finn koumans rant dan latant la, li koumans demann dwa Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, laver ena plizier bann zafer ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer. Donk, letan koumansman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir bann la ki zot pou al lager, bann la ti paret inpe demoralize. Donk, premie kiksoz ki Rasoul sallam finn dir, Allah Taala finn donn, desann wahi lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lavey Badr, Rasoul sallam pe fini dir, Abu Jahal pou mor, li pou mor la. Tel fason li pou mor. Umayya bin Khalaf pou mor isi. Uqba ibn, lot tel, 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 tou bann gran sef Quraysh ki pou mor dan Badr, ti ena apepre, si mo fer erer, 24. Bon, be, nou ena 70 mor par devan dan Badr, me selman ladan, nou ti ena 24 parmi bann gran sef Quraysh. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fini dir bann sahaba par wahi ki li finn gagne avek Allah subhanahu wa ta'ala. E anmemtan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki pe fer, li pe klas larme. Donk la, li bon nou konpran enn zafer. E lontan, enn larme, kouma li ti fonksione, se ki nou pou ena enn amir, savedir li mem, kouma nou dir, zeneral larme, komandan de ger, e sa, sete Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E apre sa, donk sa, premie dimoun ki pli inportan ki ena dan enn larme. E se li mem ki va dir, tou bann lizie larme brake lor li, li targeted. Savedir, parski si to finn reysi eliminn li, larme net bann seki anba demoralize. Sa, premie zafer. Deziem, nou ti dir ki Rasoul sallam ti donn Mus'ab ibn Umair pavion. Kalima la ilaha illallah. E sa, nou ti dir enn pavion, se li pe dir leta larme la. Tan ki nou trouv pavion la debout, solid koumsa, savedir larme ankor pe dibout, larme ankor for, larme ankor pe lager. Si to trouv pavion la koumans tonbe, ouswa to trouv pavion la tonbe net, savedir la, kone ena problem lor larme, to kapav trouv zis par sa pavion la sove, ena lager kot larme fini disipe net. Donk, sa li extra inportan, sa deziem li pli inportan. Apre sa, Rasoul sallam ki finn fer, li finn met de kote, kouma dir, right wing, lezel drwat, enn larme, lezel gos, e ti ena bann sahaba, kouma dir, ti ena zis de sahaba ki ti ena seval, parmi ladan Az-Zubair ibn Awam, apre sa, nou ti ena Miqdad. Donk, toulede, sakenn zot de kote. E osi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met enn, kouma dir, enn ti backup par deryer. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn instal zot an bann saf. Donk la, li finn fini kalkil kouma pou lager, ki stratezi. Rasoul sallam, parmi bann konsey, wasiya ki li finn donn zot. E la, dimoun konpran zafer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti enn kapon, li. Li ti net devan dan larme. E Ali radiyallahu anhu dir koumsa, kan la ti ena intansite lager, nou ti pe vinn kasiet deryer lepe Rasoul sallam. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn pran, kan li ti pe dres saf, li finn pran enn fles, li ti pe rey, trase, rey enn lalinn, e ki li ti pe fer, li ti pe dir bann la koumsa, kan pou prosed de lavan, kan nou pou al de lavan, se ki personn pa depas mwa. Kan nou pe dir personn pa depas mwa, savedir kisannla ki ti front line, line of fire, sete Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma li finn dir, kouma li finn fini klas larme, et cetera, li finn rant dan so latant, li pe koumans demann dwa Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir, "O Allah, si azordi," parmi bann dwa ki li finn demande, li dir, "O Allah, si arive bann la, zot eliminn nou, savedir to pa pou et adore lor later." E sa mem dwa, Ibrahim alayhi salam, avan bann la ti zet li dan dife, mem dwa li ti demande. Li dir, "O Allah, si zordi bann la pe touy mwa, se pa pou ena personn pou ador twa lor later, o Allah subhanahu." Sirtou dan sa landrwa kot Ibrahim alayhi salam ti ete, mem dwa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn demande. E apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kan li ti pe demann dwa, donk, li ti pe demann dwa, li ti pe lev so lame net koumsa lao. Donk, normalman, kan nou dwa, nou kone nou demann koumsa. Ena plizier fason nou demann dwa. Savedir sa pom lame la, li fer fas lesiel. E kan nou fer koumsa, se dan bann sitiasion extrem, bann sitiasion de detres. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe sipliye Allah, li dir, "O Allah, to finn promet mwa, o Allah, akord mwa seki to finn promet mwa," e li finn demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki li ed li par bann malaika osi. E kan li ti pe demann dwa, sitou, on va dir, letan li finn lev sa, ki'nn arive, so izar, savedir parey kouma nou ti mete, Rasoul ti met enn linz zour, bat, li ti met enn linz de pies. Savedir, nou apel li izar avek rida. Izar avek rida, li enn tipe kouma ihram. Savedir, nou ena enn latwal ki finn anvlope, pran depi so vant, so lonbri, pou vinn ziska anba so zenou. Apre sa, nou pou ena enn lot latwal ki zot ti ena enn sertenn fason ki zot ti pe anvlop li e zot ti pe atas li. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, kan li pe lev lame, sitan li finn lev so lame net lao, sa finn sorti, finn tonbe. E Abu Bakr Siddiq ki finn vini, finn pran sa, finn vini, finn remet sa lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so zepol, e li finn may Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir koumsa, "Ya Rasoulillah, ase." Savedir Rasoul pandan enn lanwit net, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn, savedir pandan lanwit la net, li res eveye, li finn preske demann dwa. E Abu Bakr Siddiq dir koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou ed twa, e seki li finn promet twa, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou akord twa. E apre sa, Rasoul sallam, li finn fer lezerman enn ti somey. Rasoul sallam finn fer lezerman enn ti somey. E la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer? Li finn fer enn rev. Li finn reve ki Jibril alayhi salam pe vini, li pe travers dan bann ravin avek so armir de ger, e li dir koumsa, "Abshir ya Aba Bakr." Mo donn twa bon nouvel, o Abu Bakr, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pou ed nou avek bann anz. Donk, Allah Ta'ala, li fer referans sa avek dan Quran. Allah Ta'ala dir koumsa, "Iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum." Kan to ti dimann led Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn reponn a to dwa. "Anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin." Ki Allah subhanahu wa ta'ala dir koumsa, mo pou desann 1000 anz, savedir enn deryer lot. E la, li bon nou konpran enn zafer. Bann malaika, enn sel malaika ti ase pou sa larme Quraysh la net. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala, kifer li finn desann sa kantite la, enn, premie, pou sikolozi bann mizilman zot mem, pou zot, kan zot pe tann dir, savedir zot deza 313, si enn kou ena 1000 malaika, zot vinn 1300, sa enn. Deziem zafer, se ki tashrifan lahum, savedir pou onor bann la, pou respekte, savedir sirtou bann sahaba radiyallahu anhu. E Allah subhanahu wa ta'ala, kouma finn mansione ankor, se boukou bann malaika, kouma Jibril alayhi salam finn mansione, se bann malaika ki finn sorti depi dan trwaziem, ena boukou bann malaika ladan ki finn mansione, zot sorti depi dan trwaziem lesiel. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah Ta'ala dir, nou pou desann sa bann malaika la an siksesion, e landime ankor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe dir, "Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur." Donk sa, soura la, ayat la, ti trouv dan soura 54, savedir zis avan Ar-Rahman. E sayuhzamul jam', ki vedir, zot pou gagn bate. Zot pou gagn bate, zot pou fer defet, e wa yuwalluna ad-dubur, zot pou tourne, zot pou tourn alaryer, e zot pou sove. Donk, Omar radiyallahu anhu, li dir, mo pa ti pe gagn konpran tafsir sa ayat Koran la. Ziska ki finn ariv zour Badr le matin, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir koumsa, Rasoul pe dir sa plizier fwa, "Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur." Rasoul pe res dir sa, pe res repet sa, pe res repet sa. Omar radiyallahu anhu ki dir, li dir, a se moman, mo finn fini kone ki zordi, bann la zot pou gagn move bate, e ki zot pou tourn zot ledo, e zot pou sove, zot pou ale. Donk, la, ki'nn arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pandan lanwit aster, Allah subhanahu wa ta'ala ki finn fer, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer enn ti lapli. Donk, nou ena de sitiasion. Nou ena de sitiasion. Nou ena boukou mirak ki finn arive pandan sa lanwit la mem. Donk, premie, bann Quraysh kote zot, aswar, savedir zot pe tar, dan tan, savedir tanto, kapav apre asar par la, zot finn vini. E kan zot pe finn vini la, bann mizilman pe trouv zot depi de lwin. Bann mizilman pe trouv zot depi de lwin, e bann la finn fini kone ki bann la finn vini, me selman zot kone ki zot pa pou lager zordi, savedir zot finn fini plan pou ki pou lager demin, savedir dan sa meydan la, dan sa plas la. Savedir bann la pe vini, zot finn koumans instal zot, zot koumans prepar zot. E Quraysh ki finn fer li, li finn koumans avoy enn dimoun pou fer scout, savedir fer enn letour, pou al gete osi espionaz konsernan bann mizilman, ki kantite zot ete, ki bann zarm zot ena, et cetera, et cetera, et cetera. E Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa lanwit la ki li finn fer aster, Allah Ta'ala li finn desann lapli. Kote bann mizilman, Allah Ta'ala finn desann enn ti lapli finn. Savedir pou rafresi zot, e Allah Ta'ala ki finn fer, finn fer zot ti dormi. Normalman, on va dir, bann la strese. Imazine ena boukou, petet pa finn lager dan zot lavi ladan. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer zot dormi, e mem Rasoul finn fer enn ti somey, nou finn dir li finn fer enn rev ladan. E, me selman, Rasoul, li pa dormi preske lanwit la, li finn travers blank si. Me, nou dir enn ti letan ladan tousel ki li finn dormi, me bann sahaba zot, ena ladan ki zot finn fer gran somey, ziska ki lematin, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li mem premie, savedir li pa finn dormi, li mem li pe lev zot lematin, e li pe dir zot koumsa, savedir pe lev zot pou fer swalat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe lev zot pou fer swalat. Mintnan, lot kote aster, kote bann la, gro lapli finn tonbe. Savedir, kan ena ti lapli, li rafermi sa later la. Nou kone kan ena later, va dir, sirtou dezer, lapousier, enn zoli ti lapli finn, savedir, li rafresi sa soz la, sa terin la, sa bann disab, sa bann later la, pena lapousier. Lot kote, ena gro lapli, koumadir inondasion kot zot laba, savedir, enn, zot pa'nn dormi bien. E bout an bout laba, zot ena diskision. Bout an bout laba, zot ena diskision. Mintnan, letan bann la, zot finn koumanse aster, inn ariv lematin, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn lev bann la pou fer swalat, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe koumans ankouraz so bann sahaba. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn ankouraz so bann sahaba. E ti ena enn dimoun aster ki ti apel Umair ibn Humam al-Ansari. Donk, li ki li finn fer li, avan lager, li pe demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasoulallah, ki pou ariv enn dimoun, oh, ya Rasoulallah, ki pou ariv enn dimoun ki, si arive, li mor?" Rasoul dir koumsa, li pou al dan paradi, e ki li finn fer, li ti pe manz enn de tam, li finn zet tam la, apre sa, li finn fons dan lager. Donk, nou gagn bann extre, kouma nou dir, bits and pieces. Mintnan, avan lager ankor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer li, li pe koz avek bann sahaba, li pe dir bann la koumsa, ena dan bann Quraysh, ena boukou bann ki finn sorti mukrihan, savedir zot finn et forse, et cetera. Donk, Rasul dir koumsa, pa touy zot. Donk, Rasul finn mansionn, par exanp, nom Al-Abbas, par exanp, Abul Bukhturi. E la, ki arive, ti ena enn sahaba kote Ansar, ki apel Abu Hudhaifa, dir koumsa, nou, nou pe touy, nou aksepte pou touy nou fami. Me selman Rasul sallallahu alayhi wa sallam, petet li pa pe konpran ki Rasul sallallahu alayhi wa sallam, li pena sa nivo konpreansion la sa ler la. Li dir koumsa, me selman nou, nou pe touy nou fami, me selman pou Rasul sallallahu alayhi wa sallam, soz. Donk, koumadir, sa finn fer enn bizbiz. Apre sa, Rasul sallallahu alayhi wa sallam, li finn kalme li. E aster, touzour avan lager, ti ena enn parmi bann moushrik Makka ki ti apel Aswad ibn Abdul Asad. Donk, li ki li finn fer li, letan li finn vini, bann la pe rod delo. Li dir koumsa, li pe fer serman lor nom Allah subhanahu wa ta'ala, ki li pou rant kot bann mizilman, swa li pou pran delo, swa li pou mor. E efektivman, ki li finn fer, kan li finn fer latet dir, li finn persiste, e li finn al delavan. E kan li finn al delavan, Hamza ki finn fer avek enn kout lepe, Hamza finn koup li. Hamza finn trans li, e apre sa, letan li pe kontign mars, marse pou li ale ankor, li finn gagn ankor, li finn mor. Savedir la, nou gagn premie dimoun ki finn mor dan kote, savedir avan lager koumanse. Avan lager mem koumanse, nou gagn premie mor dan kote bann la. Dan kote bann la. Mintnan, letan, touzour, nou ena de kote la. Nou ena de sitiasion, savedir, nou ena lwin lorizon laba, savedir bann la zot larme, zot finn drese, nou ena par isi bann mizilman. Aster, Rasul sallallahu alayhi wa sallam, li, haler la si, ankor pe fer dwa. Savedir kot de larme pe zwenn pou ale pou al lager, Rasul sallallahu alayhi wa sallam, li ankor pe sipliye Allah subhanahu wa ta'ala, pou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki fer zot fer viktwar. Mintnan, dan kote isi, aster, dan kote Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Letan li pe dres saf, letan Rasul sallallahu alayhi wa sallam li pe dres saf, ki'nn arive, ti ena, li pe dres saf avek, kouma nou dir, li finn pran enn fles, li finn fer tras. Apre sa, ti ena enn sahaba ki ti apel Sawad ibn Ghaziya. Rasul sallallahu alayhi wa sallam ki finn fer, li finn pran, li finn tous li enn tigit dan so vant. Savedir, pe dir, li enn tigit, li dekale enn tigit par devan. Rasul sallam pe dir, ha, savedir rekile, rerant dan saf. Donk, letan finn ariv sa, li dir, "Ya Rasulullah, ou finn fer mwa boukou dimal. Mo demann qisas, o Rasul sallam." Qisas, savedir egalite. Parey kouma ou fer mwa dimal, mo bizin fer ou dimal parey. Donk, Rasul sallallahu alayhi wa sallam ki finn fer, Rasul sallam finn lev so sasa ki finn mete par devan la, li finn lev li pou ki li pik li, parey li pik Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, a se moman ki li finn vini, li finn vini, li finn may Rasul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya Rasulullah, eski ou panse dan enn sitiasion koumsa, mo fer sa avek ou?" Li dir, "Mo ti anvi selman, si arive mo pou mor taler dan Badr, se ki dernie ki, parmi bann dernie zafer ki mo finn fer, se ki mo finn may ou. Mo lapo finn koste avek ou lapo," e Rasul sallam finn riye. Rasul sallam dir li, "Ki to pe fer?" Rasul sallallahu alayhi wa sallam finn demann Allah subhanahu wa ta'ala dua pou li. E sa se lamour bann sahaba pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, dan kote Rasul sallallahu alayhi wa sallam aster, savedir li pe get devan, ti ena enn dimoun lor samo rouz. Kot zot tou, letan zot pe gete, savedir depi de lwin laba, zot pe get dan kote kan bann kafir, zot pe trouv ki enn dimoun ki li finn fer li, zot pe trouv li lor so samo, so samo kouler rouz, sa se pa bann meyer samo ki zot ti ena dan sa lepok la, zot pe trouv li koumadir pe ale kote larme la, pe ale koumsa, pe vini. Pe ale koumsa, pe vini. Donk, sa dimoun la, se Utba ibn Rabia. Utba ibn Rabia. Donk li, nou tou kone ki karavann finn fini travers Line of Fire, savedir sete main motif exak ki fer zot ti vini. La ki'nn arive, nou pou trouv ki Abu Jahal, li, enn zafer ki, enn move karakteristik ki ena, se ki tou bann sitiasion, li ti ena enn kalite dan li ki li terminn, li tourn sa sitiasion la an pli move, an pli pir ki ena, an pli pir de bann sitiasion. Donk, ki li vinn fer li, Utba li, li pe dir bann la koumsa, kifer zot pe al lager, zot pe al lager kont zot bann prop frer, savedir nou tou kone la, ena so papa lot kote, mizilman, savedir papa mizilman, zanfan kafir, ouswa zanfan mizilman, papa kafir, ena frer mizilman, frer kafir, par exanp, nou gagn, par exanp, Mus'ab ibn Umair, li, li avek bann mizilman, nou pou gagn so frer dan kote isi, kafir, nou gagn Omar radiallahu anhu. Isi, nou gagn so chacha, kafir, nou ena boukou koumsa, boukou bann lexanp koumsa, kot bann la, enn kote mizilman, li dir koumsa, be, li dir koumsa, ki kalite lager zot pou al lager? Li dir, eski sa kalite viktwar la ki zot pou al fete taler la, savedir, mo fier, savedir mo finn touy mo frer, mo finn touy mo garson, mo finn touy mo papa, mo pe al touy momem. Donk la ki li pe fer, li pe esey konvink bann la ki pa ale, pa lager. Apre, li dir bann la koumsa, get sa, si Rasoul, li pe dir, si so mesaz laverite, savedir par devan li pou fer viktwar, li pe dir bann la tou, li pou fer konket Makka. Kan li pou vinn konkerir nou, nou pou fer li mazine ki Zoubad nou pa ti lager avek li. Savedir, de fason, li pou ena raham pou nou. Get la, li pe fini predir, e li pou mor la. Donk, sa enn. Li dir enn lot zafer ankor, li dir bann la koumsa ki, si arive aster vreman li pa enn profet, be les lezot bann Arab deal avek li. Savedir les bann lezot Arab fer sa travay, savedir pou al bat zot, pou al touy zot la. Mintnan, sa zour la, zot, nou ti mansionn oparavan. Nou ti mansionn Sariya Nakhla. Kot, kan bann la zot ti pe vini, zot ti dan Ashhurul Hurum, kot bann la ti touy zot. Kote Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Bann la zot pe koz pli boukou pou sa, pou zot pe pran sa kom slogan pou lager kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir zot pou bizin Hakim ibn Hizam, se sa dimoun ki ti mor dan sa Sariya Nakhla la, savedir li ti pe amenn karavann Quraysh, bann la zot ti touy li, zot pe servi sa kom slogan. Savedir normalman, dapre lalwa, lepok jahiliya, sete li pou bizin gagn 100 samo, diya, bizin pey enn diya pou li, 100 samo. Donk la, ki arive, Utba ibn Rabia, li dir bann la koumsa, get sa, pa fer nanye, li avoy enn dimoun, li avoy enn dimoun, donk, seki bann la ti touye la, sete Hakim ibn Hizam, li vinn avoy enn dimoun ki apel Al-Amr Al-Hadrami, pou al koz avek bann Quraysh. Savedir isi, li Quraysh mem, zot tou ansam mem la, selman koumadir li vinn avoy enn kikenn koze, li dir bann la koumsa, get sa. Dir bann la koumsa, pa bizin lager. Si bann la dir enn kapon, dir zot mwa, Utba ibn Rabia. E zot tou konn Utba ibn Rabia, li ti enn gerye, li ti enn vayan li. Sa enn. Lot zafer ankor, seki li dir bann la koumsa, pa fer nanye, mo pey blood money la, pa bizin lager. Savedir ki nou montre nou a ki pwin, dan enn fason, li ti pe ale pou al evit sa lager la. Me selman, Abu Jahal ki finn fer li, kouma nou finn dir, li ena sa soz, kot li reverse sa sitiasion la. Donk, li pe dir li koumsa ki to per, li pe dir, servi bann parol ki vedir bien hard avek li. A se moman la, ki'nn arive, Utba ibn Rabia, li, li'nn sanz so lide. Li dir koumsa, ki Abu Jahal pe dir mwa kapon, li pou kone ki mo ete la. Savedir ki'nn arive la, nou trouv so mantalite jahiliya finn repran li. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa parol ki li ti pe dir bann la, li dir bann la koumsa, Rasoul dir koumsa, se dimoun pli saz ki zot ena parmi zot. E so parol, si zot ti ekout li, li ti pou meyer pou zot. Li ti pou meyer pou zot. Donk, avan lager koumanse, nou dir, nou finn fini, ena enn dimoun ki finn mor kote bann la. Mintnan, letan lager pou al koumanse aster. Letan lager pou al koumanse, lontan nou ti ena seki nou apel bann duel. Nou ena bann duel. Donk, bann duel, kouma deroule? Seki nou pou ena enn dimoun avek enn dimoun pou lager. Normalman, nou pou ena bann dimoun pli for, sa enn, de kote, savedir la. E sa duel la, so rezilta li, li pou fini donn twa enn lide, kouma dir, outcome lager la. Savedir lager la, enn tipe so rezilta pou baz sa. Savedir, parski ki fer, nou pou ena bann dimoun ki pli for. Savedir, zot pou ena pli boukou casualty, pou ena pli boukou dega de sa dimoun ki finn gagne la, dan duel la. Donk, la ki'nn arive, Utba ibn Rabia, li finn vini, li ti ena so frer Shayba ibn Rabia, li finn al delavan. E la, ki fer Utba finn al devan la li? Akoz Abu Jahal finn insilte li. Abu Jahal dir li met parfin madam, li finn koz boukou, boukou long, long koze, boukou bann move parol osi pou li. E bann la ti pe zoure tou. Donk, la ki'nn arive, li finn amenn, ti ena so frer avek li, apre sa ti ena so garson. Savedir, zot touletrwa, zot finn koste devan pou fer duel. Apre sa, la, savedir, nou ena bann mizilman, zot fer saf kouma nou ete dan swalat. E bann Arab, zot lager, seki nou apel al-far wal-kar. Al-far wal-kar, ki ete sa? Savedir, to lager inpe an dezord, kouma nou dir, to ale, to fer enn leron, to revini, to re al devan, to revinn par deryer, koumsa. Donk, so pa koumsa li. Pou bann Arab, sete enn zafer ki zame ti koni alepok. Savedir, tou bann lager ki ti ena kote tribal, zame zot ti pe lager sa lager saf la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, definitivman, Allah subhanahu wa ta'ala, li inspir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, la ki'nn arive, la, Routba, li finn vinn devan. Li finn dir koumsa, amenn, avoy zot bann lom for. Donk, letan bann la finn devan, aster, kouma li finn dir sa, nou pou gagn trwa Ansar ki zot, zot finn, va dir, zot ti extra antouziasme pou lager, zot finn vinn devan. Nou ena Harith ibn Auf, nou ena Muawwidh, deziem, nou ena Abdullah ibn Abi Rawaha. Tou le trwa finn prosede laba. Donk, letan zot vini, letan zot pe vini mem, donk, koumansman, zot inpe de lwin, zot a enn distans kot pa rekonet figir. Letan zot pe vini, zot pe marse, zot pe vini, Routba demande koumsa, kisannla zot? Sakenn pe prezant li, la pe dir koumsa, Harith, la dir Muawwidh, la dir Abdullah ibn Abi Rawaha, li dir bann la koumsa, kisannla zot? Mo pa konn zot, mwa. Nou pena okenn afer, rien afer ar zot. Savedir, nou ena sa mantalite jahiliya la. Li pa pe konpran seki nou apel al-ukhuwa islamiyya. Savedir, sa, zot ena, se kiksoz ki finn reini zot, se iman pou Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, li ki li finn fer aster li, non, non, nou pena rien afer avek zot, nou. Ale, nou, nou oule bann parey kouma nou, mem disan. A se moman la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn komannman aster la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Qum ya Hamza, o Hamza, deboute. Qum ya Ali, o Ali, deboute." Apre sa, nou ena Ubaida ibn Haritha. Ubaida ibn Haritha. Donk, la, li bon nou konpran enn lot zafer si Rasoul, kisannla finn swazir la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn swazir bann dimoun ki pli pros avek li. Kan nou dir bann dimoun ki pli pros, nou pe koz so fami mem la. Nou gagn Hamza, so tchatcha, nou gagn Ali radiallahu anhu, so prop neve, e osi Ali radiallahu anhu, li ti kouma enn garson adoptif pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parski li finn grandi dan lakaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir ti bann dimoun ki bien, bien pros avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e osi nou ena Ubaida ibn Harith. Donk la ki inn arive, finn koumans ena sa duel la. Savedir Utba ibn Rabi'a, li enn ti pli vie, savedir li finn lager avek Ubaida ibn Haritha, e apre sa, nou ena so frer ki ti enn tigit pli zenn ki li, li finn lager avek Hamza. Hamza osi, savedir, nou kapav dir, zot ti apepre dan le sinkantenn par la. E apre sa, li ti ena so garson, savedir ti ase zenn, e osi Ali ibn Abi Talib, ki ti ase zenn, savedir zot finn fer duel. Savedir, nou ena trwa dimoun pe kont trwa dimoun an mem tan. Mintnan, kouma lager finn koumanse, Hamza avek Ali, radiallahu anhu, zot adverser pa'nn reysi mem tous zot enn kout lepe, pa'nn reysi mem egratign zot, pa'nn reysi mem bles zot, zot finn fini koup bann la, zot finn fini touy zot adverser. Lot kote, aster, Ubaida ibn al-Harith, li, Utba ibn Rabi'a, nou dir li ti enn gerye feros, li, ki li finn fer, li finn fini koup so lipie. Li fini koup Ubaida ibn Harith so lipie, e kouma li pe vini, sur le point pou, li pe marse pou touy li. E de kote ki inn arive, letan Hamza, bann la zot finn fini touy zot adverser, toulede letan zot vire, zot trouv li, zot get li, toulede finn sot lor li. Letan zot finn sot lor li, ki zot finn fer? Zot finn touy li. E la ki inn arive, nou pou gagn trwa Qurashi, savedir trwa moushrik Makka mor. Savedir nou, pou zot, fini gagn enn soz la, enn lour bilan pou zot, kwa. Savedir zot fini gagn kat dimoun ki finn mor, koumansman lager, nou ena enn ki finn mor avan, avek trwa aster, savedir la, ki inn arive la, sa lor sikolozi. Mintnan, Allah subhanahu wa ta'ala, bann mirak ankor ki Allah Ta'ala finn fer, se ki Allah Ta'ala ki li finn fer li, letan nou get bann mizilman, zot pe gete, zot pe trouv bann la inpe tigit. E zot, letan zot pe gete, zot pe get sa 313 la, zot pe trouv zot, zot pe trouv bann mizilman boukou. Sa bann zafer ki zot finn fer. Sa li zwe normal, ha. Enn dimoun, li, kan li trouv li, so larme boukou for, li santi li ase konfians. Me tandis ki enn dimoun, li, kan li pe trouv so larme feb, li pe trouv lot kote boukou pli arme, et cetera. Sa, se sa, li ena enn move linpak sikolozi. Donk, Allah Ta'ala dir, "ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة." Allah Ta'ala dir koumsa ankor par devan, sertennman Allah subhanahu wa ta'ala finn fer zot fer viktwar e "وأنتم أذلة." Savedir zot ti inferyer zot. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala par bann anz, par bann malaika, Allah subhanahu wa ta'ala finn ed zot. Ena lot ayat Koran ankor, "إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم." Allah Ta'ala finn desann wahi e Allah Ta'ala dir koumsa, li finn anvoy bann malaika, "إني معكم", mo ansam avek zot, "فثبتوا الذين آمنوا." Fer bann ki ena iman, zot leker, sa ler la, rafirm zot, fer zot tini ferm. "سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب." Mo pou met detres, per, dan bann ki zot leker ki pena iman. Savedir dan leker bann kafir. Allah Taala finn koz zot detres. E la, donk, nou ena de kote. Rasoul sallam ki finn fer ankor avan lager, savedir avan sa de gro blok larme la klas, Rasoul sallam finn pran later, li finn avoy sa. Allah Taala finn mansione dan Koran ankor, "وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى." Donk, Rasoul sallam finn fer enn ti aksion, li. Enn dimoun, li pran enn disab, li avoye. Mem ena divan ki koumans disab la kapav ale lwin. Li pa kapav al gran distans. Donk, letan Rasoul sallam finn fer sa aksion la, li finn pran nom Allah subhanahu wa taala, enn mirak, nou ena boukou bann mirak ki finn arive. Seki lapousier, sa finn rant dan tou bann la, zot lizie, savedir zot tou zot finn gagn enn tigit lapousier dan zot lizie. Enn dimoun kan li pou lager, definitivman kan li gagn lapousier, so lizie koumans larme, li koumans koule, savedir li pa pou kapav focus lor so adverser, li pa pou kapav lager bien, tousala. Donk, tou sa bann ed la, Allah subhanahu wa taala, li finn anvoye. E Rasoul sallam dir koumsa ki Allah subhanahu wa taala detrir zot. E dan lot riwayat, li dir, "O Allah, avan," savedir Zohar, avan bann ler midi par la, "O Allah, fini detrir zot avan sa ler la." Donk, kan sa duel la finn fini ena lie aster, donk Hamza avek Ali radiallahu anhu, zot finn fer, zot pran Roubaida, zot finn pran li, zot finn amenn li dan kan. E Roubaida, li, apre kelke zour, li pa finn mor dan Badr, vedir deswit, me apre kelke zour, lerla ki li pou mor swit a sa blesir. Savedir, letan bann koup so lipie net, savedir li pa pe kapav, so lipie finn koumans rann disan, pa'nn kapav, vedir, tret li bien, e swit a sa, li finn fer wafat. Donk la, aster ki arive, kan sa finn fini, se nou ena sa de gro blok larme la ki finn clash, ki finn koumans lager. E lager la, li pa finn enn long lager, parski Allah subhanahu wa taala ti finn ed zot boukou avek bann malaika, se, kouma nou dir, apre enn tigit letan mem, donk, li kapav 1 er tan, li kapav 2 er tan, me selman li pa enn boukou letan, li pa, va dir, enn lager ki finn koumanse gramatin, inn ale, inn tanto asar finn fini, non, li pa koumsa. Ase vit, inn fini, me selman li finn pran so letan lager isi. Donk, bann mizilman, zot finn fer enn extra, extra gran viktwar, kot zot finn gagn 70 mor dan kote Quraysh, nou ena zis 14 dan kote mizilman, savedir lor san de batay, e bann la finn gagn osi 70 prizonie. Mintnan, kote kronolozi lager la, nou pena li, va dir, ki zafer ki finn arive, ki zafer ki finn arive, ki zafer finn arive koumsa. Me nou ena seki nou apel bits and pieces, savedir nou ena enn bout dan sa lager la, enn bout dan sa lager la, enn bout dan lager la. Savedir tou lager la, ena enn sekans, me selman nou pa kone lakel ki vinn avan, lakel ki vinn apre. E lot semenn, inshallah, seki nou pou fer, nou pou ale, nou pou get sa bann extre ki finn arive dan lager la. Par exanp, ena kan ti pe tir kout fles, li pankor tir kout fles, li trouv laba finn fini tonbe. Lot la ti finn tann dir, "أقبل يا هيزوم", hadith raporte par Muslim, kot Rasoul sallam dir koumsa, se "أقبل يا هيزوم", Hayzoum, se nom enn seval. Seval la, kisannla, se nom enn seval de bann malaika. Savedir la, li bon nou konprann zafer. Si bann anz, zot ena zot bann zanimo, zot ena zot bann montir. Zot ena zot bann montir, e li pe dir, parey kouma nou ena Abbasi, nou pou fer li lot semenn, nou pou pli detay li, inshallah. Kot ti ena enn tipti Ansar ki finn kaptir li. Li pe dir, "Ha, ya Rasoul, pa li ki finn kaptir mwa." Ofet, ki'nn arive, enn anz ki'nn kaptir li, me selman li dan form imin, li ti dir li ti bel, li ti ot, li paret zoli, li pe dekrir anz la, li. Me selman, an mem tan, li pe dekrir anz la, ki li pe fer, li pe rod li parmi bann la, e li pa pe trouve li. Donk, Rasoul sallam finn kone Rasoul sallam pe riye, nou pou al get sa bann enn tipe detay dan lager la mem aster ki finn arive. Nou demann Allah Taala met konpreansion dan nou leker. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.